Hello, family members. Gift ase, apni khan gift dibole mon jai, gift dibole mon jai koina koi thaka toh 20,000 etu ase. Ubi 20,000 ase de. Aro chini Amul dhalibole la, pani dhalibole la, apni khan last tak hunibi de. Moi dekhai dibo. Aro plate ase. Bhat pakabole la dikchi ekdam mustu wala. Kile koile toh moi bi bosti te dangor ase, ama baba town te ja time te toh mustu mustu koi thake, mustu wala kini dise. Sabji pakabole la. Ki ki hoile bi dhali na pakabo pare. Apni khan jana opor te koi dia. Aro toh ene khuli dibo de. Etu ase knife, chakku. Dikhi ase. Aro, wow, baby karne de. Baby karne de. Ayo. Oyo, yo, yo, baby. Baby. Hey. Oh, baby. Baby. Etu ase. Konyak manu khan bishi use kuri, etu toh bishi famous kura la ase. Kunuba toh Konyak manu khan toh bishi use kuri, famous kuri, koa ba kunuba toh kile kuri dise na koina bhabna kuribo. Ena bhabna kura khan toh Konyak bi nohoi. Moikhan Konyak manu khan etu bishi use kuri, etu cup famous ekta ase, sida sidi. Aro etu kha, bika bi yate pra bishi khai de. Ena la ase, ekdam famous kura la cup ekta ase. Cup set 12 piece ase. Aro baby la bowl. Aro aina ase de etu, mirror ase de. Ba, apni etu ke sabo de. De, bhal ase. Na. Yate rakhibo de, yate de. Yate brother, sisters, ama, baba, ubi, ubi khan sabole na de. De. Acha. Etu ki rakhise? Torch light. Aro etu tu dikchi sapha kuribole la. Aro etu loha la kinise de, plastic kinile nohobo. Ena loha la hi bhal hobo na, bosti te etu. Aro etu toh dikchi sapha kuribole la. Towel ase etu. Ki ki use kuribole ase, gao dhola piche te use kuribi de. Vishal la get one buy one. Biscuit. Bathing soap. Bathing soap bi jani na loise. Dettol ase. Etu gao sao ke bi alag alag dawai apply kuri thaka la toh etu kuribo de, etu ase. Dettol sabun ase. Aro washing brush. Washing brush ase. Etu te get one buy one thakise na. Ekta loise de, ekta loa time te toh get one buy one ase koina ena koa karne loise. Mane likha ke de nasai nai uthaise toh. Vishal te jai na ekta ekta enaka sob uthai na ja de get one buy one ase koa para aro last ke aro ekta uthaise. Etu toh get one buy one la toh nohoi, alag alag dise. Chok ase duita. Ene joga te ekta use kuribo, bahar te ekta use kuribo. Kile koile toh ena saman khan kina toh baba khan logote nohole alag manu khan logote bi enaka berai rakhise, etu para janise. Aro moi laga, moi ke hodai lui kena jai thaka brother tai bi jane thakise, tai para bi ena koa karne kina la ase. Aro etu toh seat te kobo na kina la kobo. Ena la ase. Ena la ase de. Sob dekhai dibo apni khan one by one. Etu tu boil la. Obi ba najanile bi, grandma ba najanile bi, kali bisong etu bacha khan dangor hoi jabo. Etu khan bi janibo. Etu spoon kiman piece ase? Six piece. Fork spoon ase de. Eneka ase. Etu tu spoon. Bucket duita. Ena hoi kena, etu tu apni para fitting kuribo lagibo de. Yate de nokuribo na, camera khan olai rakhibo na, na olabo. Ai, ai, fitting kuri dibi. Chalo. Anang cover up kuribi de, brother ke bi de. Etu tu ekdam, ekdam nai koina kuri dibo. Tai para fitting kuribo. Filter de. Nala ase. Etu de nala ase. Acha. Eta 20,000 dia laga poisa hoile toh apni khan para gift karne dibole mon jai koina koi thaka karne, overall karne bana la nohoi, enaka banai dise apni khan gift karne koi kena 1 toka 2 toka na contribute kura laga 20,000 ahi jaise. To obi ke, grandma ke hand over kuri dise. Apni khan family laga story ta apni khan sob jane na ase, ki koi thakibo na. Baba muri jaise, ama muri jaise, same year te hi, ek saal te muri jaise. To obi ekla chari dise, obi logote bacha khan toh choi jun, six na chari dise. Mota duita, first and last, aru middle khan toh pura maiki char jun toh ena koina chari dise. To apni khan toh bishi khushi pai ase. Asol toh moi bosti jai jabole laga manu ase. Hoile bi apni khan toh morom kura dikhi kena hi, ai, moi basta kurise, apni khan la morom dikhi kena hi moi eneka kuri ase. Eneka apni khan osor te ahai ase, jai ase. Eneka kuri kena bishi eneka bhal kam kura apni khan te bi bishi khushi pai ase. Aro apni khan kiman jun ba di ase, manu ke dia nohoi de, family members khan, ama baba khan, brothers sisters khan, apni manu ke dia nohoi, apni Ishwar ke dia ase. Kita bi aro kun manu para bi Ishwar ke la guna dibole naparibo. Apni kun manu ke modot kuri ase, 1 toka hobi, saman para bi hobi, ki para hobi, apni Ishwar ke modot kura la ase de. Ishwar ke offer kura la ase, Ishwar ke dia laga ase. Ajikali hat sat kati kena, khun chun olai kena sacrifice kuribole laga time nohoi. Ena la time nohoi de. Ishwar para apni ke apni laga bacha dibi, apni laga baba dibi, moi ke offer kuribi, ena mangibole la time nohoi. Ajikali toh apni ke ki bless kuri ase, itu apni manu ke sacrifice kuri ase na nai? Manu ke di ase na nai? Ishwar para itu hi sabole la ase de. To kiman jun para sacrifice kurise, nijor laga blessing alag manu dukh pa manu khan ke share kuribo parise, dibole parise, bishi apni khan toh khushi pa laga kotha bi etu janai dia ase. Ita toh moi bi bosti ghurai jabo. Kile koile toh gui thaka nisna moi bi student ekta ase. Etu nisna chuti pa time te toh bosti ke jaile bishi bhal hobo toh na. Aro etu opor te Dalhousie puri ase, Dalhousie puri kena down, down te alag alag video khan enaka banai na jaile bi manu khan bi ki bhabna kuribo, aro moikhan, moi la bosti manu khan ki bhabna kuribo na, ena laga condition, ena laga situation hoi jaise. To keep in touch thakibo, etu family lote bi, alag manu khan lote bi keep in touch thakibo. Apni khan Ishwar laga naam te, Ishwar ke kun kun ba dibole mon jai, ita bi nirokhi na contribute kuribo pare. Hodai moi laga number pabo koile toh Instagram te bi Awang Borman thakibo, Facebook page ke bi Awang Borman thakibo, tate ahi kena apni khan, ki koi, moi ke communicate kuribo pare. Hoina apni khan opor te bi etu koi dia ase. Koa nisna family hoile toh dukh pa laga family ekta ase. Pura ghuri na jaise koile toh ghor bi duku pata lagai ase. Aro Mon town pra etu bosti ke jabole karne toh, Asol exact time kiman loise de moikhan yate pahuncha la na? 1 hour pahunchibo? Acha. 1 hour ekdam speed jaise koile toh 1 hour te toh aram para pahunchi jabole laga ase. Etu bosti hoile toh moi jai thaka la bosti hoile toh off kuri lo. Ena laga bosti ekta ase de, koina koi dia ase. Etu baby la naam tu ki thakise? Minjem. Minjem. Thangwa. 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 Nang Minjem. Ngepjai. Nang Minjem. Ngepjai ase koise de tai la naam tu. First wala tu kot jaise? Maiki tu? Pahar te olai jaise. Tai jun la sister ekta ase. Hoile bi ghor te tu tai kita bi napai. Ena berai jai ase naki tai. Ena laga ase de koina. Bishi khushi pa tu janai dia ase. Etu koa nishina etu saman khan hoile tu USA ke thaka ekta sister tai la, hoi, tribe la naam bi nakobo koise, tai la family la bi aro tai laga naam bi nakobo koise, enaka dia laga ase de koina apni khan opor te koi dia ase. To dia sister, apni bi koa nishina manu ke etu family ke dise nohoi, Isor ke dia ase de koina bishi khushi. Apni laga kam, apni laga enaka bhabna kura laga, mission laga bhabna kura ke bishi khushi. Moi toh khali kothai ase. Khali video ani dia manu ekta ase. Koi thaka nishina ama bi kheti laga secretary, baba bi kheti laga president ase. Kheti ja manu he ase. Kali din kuntu jaga te jabo na, bosong kuntu jaga te jabo na, ama baba, moi la ama baba ena thaka la ase. Moi toh ena la bacha ase. Moi para eku dibo naparibo, kuntu hoile bi apni khan para morom kuri kena apni khan para enaka dibi de, enaka dibi de koa, etu hi pohonchai di thake. Etu ase. Kunuba bhabna kuri thakibo, ek din karne berai ase naki? Etu bi nohoi. Enaka dia karne pohonchai di ase. Evidence dekhai dia ase. Aro video te bi bishi thakibo naki, apni ke toh bishi ahi thakibo naki? Kitiaba toh moi nijor video upload kura laga 3 GB, 4 GB enaka jaga tak bi kunuba video la toh etu tak bi recover kuribo napara laga enaka ase de. Kile koile toh moi la video toh sa khan sabo, nasa khan nasabo, ena laga ekta ase na. Ena hoa karne hoile bi video khali video la viewers khan te depend kura nohoi. Tate la views laga bosta depend kura laga nahoile bi indirectly, directly moi bi mission kam kuribo koina bhabna kurise, bacha khan para Isor la kam kuribo na bhabna kurise. Ama baba la background te sai kena jaise koile toh moi la background ekjon manu ke bi ekta spoon tak bi dibole la naparibole laga bacha ekta ase de moi toh. Hoile bi Isor para morom kuri kena YouTube channel khulibole karne dimag pai jaise, khulise. Kile khulise na koina bi bhabna kurise. Hoile bi Isor para rasta dekhaise. Isor para hi enaka moi ke modot kuribole. Moi ke modot means moi ke hi modot ase. Ita etu dia bi moi ke modot ase. Moi kam kuri ase. Moi ke, moi laga sapna, moi ke Isor ke pray kuri thaka, etu moi ke blessing pa ase. Etu family ke dia nohoi. Isor ke dia, moi ke dia ase koina moi iman tak biswas para, iman tak believe para, apni khan laga gift toh receive kuri ase de koina apni khan opor te bishi khushi pa laga etu janai dia ase. Ki ki di ase, ita tak khushi pa la etu janai dia ase. Toh Obi ke koise koile toh takhan la kotha para kobole ase. Etu takhan la kotha toh najanibo. Obi ke toh nokoi thakibo. Obi toh hodai etu hi koi, morning te, sham te, din te, moi laga life opor te, dia manu khan opor te, moi laga video te kun kun para sai ase, takhan la life bhal para rakhibi de koina hodai prarthana kuri koise. Etu hi apni khan te koi dia ase. Obi laga, grandma laga blessing toh ami khan sob para receive kuribo de. Aro etu bacha khan bi bhal education rasta pabole karne, means kile koi ase, government school te ja khan bi doctor nohobo, engineer nohobo, DC nohobo, ena bi nai toh government school te jai na bi jabo, asti asti alag alag develop hoi kena jabo pare na. Ena laga rasta bi pabole dibi de koina ami khan pray kuri dibo. Aro bacha khan Isor jana bacha khan hoise koile toh ami khan bi dangor blessing receive kuribo de koina etu janai dia ase. Yate para hi end up kuri dia ase. Dikhi ase, field bi pari jabo, etu khan bi sob. Toh yate para hi end up kuri dia ase. Thank you everyone. God bless you all and love you all. Bye bye.